Hey guys, welcome to Soppy Mix Studio un bia mas, conectando Aruba cu mundo via video podcasting. Conecta cu nos, comparti bo ideanan y storianan pa nos inspira y papia con nan habri. Soppy Mix Studio e plataforma di podcast na Aruba. Follow nos riba Facebook, subscribe riba YouTube of riba bo plataforma di podcast preferi. Scucha bo podcast preferi ki ora y unda cu ta. Soppy Mix Studio, powered by. Credits, bo tin un idea? Credits ta educa bo y prepara abo pa bira un empresario exitoso. Di business plan, guia personal y prestamo pa negoshi te cu 100,000 florin. Bira bo mes doño cu Credits. Subway, Pasa na Subway pa bo sop, salada, wrap of flatbread di mas fresco. Cu shete localidad rond di Aruba. Nos ta cerca di bo. Subway! Swing Masters, Organisando events, conferences of weddings? Mester di luz, sound, staging, DJ, trussing of led screen? Swing Masters ta cla pa haci bo fiesta un exito. Swing Masters. Y awor, Soppy Mix Studio, e plataforma di podcast di Aruba, ta presenta. Startup Aruba cu Credits. Tune in awor y haya sa con pa startup bo negoshi via e guia di Credits. Bon dia, bon tardi, bon nochi na nos followersnan y subscribersnan. Esaki ta episode 2 di Credits Aruba Podcast, e limited series. Siman pasa nos tabata tin mi colega Oliver Vieira, kende a host e episode number 1. Cu invitadonan hopi special, cu topiconan hopi hopi interesante y al caso tocante desaroyonan nobo, proyectonan nobo tambe pa e aña aki y pa futuro. Y awe mescos cu siman pasa nos tin invitadonan special tambe kende mi lo introduci aki rato of mi lo duna oportunidad pa nan introduci nan mes cual ta diferente areanan cu nos lo toca awe atrobe cu un tiki recap riba e pandemia y su efectonan den e ultimo añanan den e diferente areanan aki. Pero tambe mirando e desaroyonan actual y pa futuro, mirando oportunidadnan tambe, cual ta hopi importante pa nos corda cu den temponan dificil tambe tin oportunidad, nos lo toca esey tambe. Pues no ta laga mi nada pa introduci un rato, mi ta cuminsa cerca meneer Dirks. Ok. Dus danki pa e invitacion. Contento di ta cu par di Arubiano, Arubiananan ku tin kurason pa Aruba su ekonomia i ku ta willing pa kompartí nan konosemiento. Bo sa mi mes ta den importashon i distribushon di kuminda i tambe den real estate. Dus looking forward pa kompartí ku bosnan kon nos ta wak futuro. Yes, masha danki. Lihin? Danki un biaha mas Nathalie y Credits pa e invitacion. Ya mi nomber ta Lihin de kort di manera bo menciona. Ya den mi dia pa dia bo por bisa mi ta un consultant, dus un business consultant den varios area, dus e area di sector publico como tambe area priva y tambe locual ta fundacionnan, ke men eigenlijk een beetje van alles. Y tambe mi ta involved den locual ta Camara di Comercio como representantenan di negoshonan chikito. Danki. Bon dia, bon tardi, bon nochi. Mi no sa ken ta wak ki ora. Ami ta Rachel Maduro. Mi ta un tax partner na Grant Thornton. Grant Thornton Aruba ta un accountant slash tax advisory kantoor. Dus nos ta duna advies riba diferente tereno na ja, small, medium and also large entities. Yes. Danki, danki y welkom na boso tur. Danki pa tei awe. Sigur nos ta bay toca topiconan hopi interesante. Cu esey mi ta cuminsa di biaha si. Hubert, mi ta wak abo di biaha. Mi ta kere, ya, lo ta interesante sigur pa scucha di bo banda over di e pandemia. Un tiki recap di e momento cu el a pasa un rato. Kon e reakshonnan tabata ta i kiko tabata e e loke mester a pasa di biaha pa por a pasa surpasá e temporada difísilnan i tambe awor te ku awor akinan ku ya inmiddels bira dos aña kaba ku nos ta den dje. Si bo por konta nos un tiki di kon esei a bai. Mi ke koi tur e ora di bo pero hopi biaha despues ku algu malu pasa Bo ta lubida kon dolor ta. Danki Dios asina tur tur mama tin un yiu so. Nan ta bisa no no mi no ke di dos. Pero tin un bunita dus un bunita baby ta bini despues. Tur e dolónan. Pero bin bek ta tabata hopi, hopi, mi ta kere prome biaha den mi bida ku mi pasa den un insertidumbre, onzekerheid. Pasobra bo ta mira un, nos ta biba riba Aruba, nos ta produsí 0.0. Anto esei, ora ku bo haya un yamada di minister di ekonomia, Hey Hubert, ta kuantu voorraad boso tin di tal produkto? Minister, si tur hende bai kumpra, e no wanta mucho. Anto asina ki ora bo ta yama bo suppliersnan bisa, tende, tur hende tin covid, no tin transport, e slachthuizennan ta será. Anto bo ta, bo ta pensa di parti e bo negoshi, klaro, paske ta bai survive, pero hende tambe. Nos a mira hamstering na Hulanda, na Merka, etcetera, etcetera. Pero danki Dios nos a pas'é hopi bon. En kon nos a pas'é hopi bon mi ta kere biaha pasá ku mi ta ta ku Archie tambe mi a splika nan. Un negoshi na Aruba tin un fout grandi, nan no tin fèt, nan no tin voorziening, nan no tin reserva. Ami di ora ku mi a bira direkteur di kompra mi a bisa nan nos mester tin, si nos ta gana 100.000, bo no ta kere uit 100.000, bo ta kere uit 50%. Anto bo mester tin bo voorziening ariba un level. Anto esei ta ta danki Dios ora ku nos benta kai ku 25 pa 30%, anto e gastunan, ok, bo ta proba di baha dor di baha e labor cost ku 20% etcetera etcetera, pero tog ainda ta e reservanan ku nos ta tin a yuda nos cash flow wise pa nos por a pasa te ora ku gobierno a haya e e ayudonan di Hulanda ku por a duna loon subsidie ku hendenan por a kumpra bek i ekonomia a lanta un tiki. Surprisely 2021 tabata un aña inkreiblemente bon. Eigenlijk mihó ku 2019 i ok 2022 januari ta mustra ok pero mi ta kere ku nos a pasa e worst part di e ekonomia di di ku a bai mal pafia di covid. Ja, ja, bèrdat mi ta kere pa 2020 boso komo un un posishon partikular komo wholesaler tabata hopi importante bèrdat no solamente pa boso klientenan ku ta kompanianan, pero tambe konsumidor tambe ta ta importante pa boso hasi desishonnan. Sigur ta ta tin un added pressure e ora ei. Si, si, si. E e riesgo mas grandi ku komo kompania nos ta tin, nos boso ta fasilitá kredito, mi tambe ta fasilitá kredito, boso tin collateral, ami tin sero collateral. Dus sierto momento mi ta tin 13 punto algo miyon na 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 debiteur. Si nan stop di paga, y nan a stop di paga. Anto kiko mi ta bay bende? Nan pushi, nan cacho, nan nan goudvis? Ami no ta tin nada. Anto e ora bo ta realisa cu bo ta haci business den abundancia, pero bo no ta realisa cu bo tin cu traha tiki mas structura y cu zekerheden. Ja. E schade tabata minimal, danki Dios. Ja, ja, ja. Y esey ta 2020, 2021. Den bo perspectiva, kiko ta e trendsnan awor kinan global eigenlijk, ku ta afectando a nos kinan den e contexto local? Mi ta papiando e ora di, ja, bo ta scucha den noticia, hopi biaha tin e palabra shortages, tin labor shortages, tin prijsnan ta birando hopi halto relatá na transporte, shipping cost, tur eseinan. Kiko ta e efecto eigenlijk ku e parti global tin den e contexto Loke, local? loke bo a mencioné manera ke ta, esei ta e scenario ku tin awor, pero e ta peligroso, no? E ta peligroso pasobra esei ta trese inflacion kuné. I si nos no hasi algo, Bisa e koke manera ke ta ku e minimumloon ke ke besteedbare inkomen di nos hendenan ku ta gana hopi poko ta bin problema pasobra e mi ta papia ora di papia di proteina mi ta papia di karni, piská, galiña etcetera a subi ku 40% den sierto lugá i bo mesa na Aruba 80% dje kost di kuminda ta e proteina. Si bo subi ku 80% i bo minimumloon keda meskos, bo ta bai haña un problema. I e problema no ta solamente ekonómiko, e ta un problema sosial. Bo ta bai haña ku hende por bai buska un manera òf otro pa yega na loke ke mester. I esei e gobernantenan mester pone bon atenshon. Mi no ta skucha niun hende ta papia di dje. Ja, bon punto bèrdat. I den bo perspectiva, con bo ta wak esey den e 6 lunanan cu ta bin aki pa un aña? Kico nos E por bai mira? Ta, ma, un baca no ta dura 3 aña pa crece. Anto, bueno, bo bisa bo ta fabrica den un dia no bende. Anto, e prijs nan tambe keda, do, manera bo bisa, shortages tan di transport, di ganado nan, etc. E prijs ta keda subi, subi, subi. Transporte ta increiblemente halto. Si esaki ta pasa globalmente, kico ta e oplossing pa Aruba eigenlijk? Of Ik denk kico e ta supply pensa lo chain, por ta? E ta un bon pregunta. Siman pasa mi tin un meeting cu minister Wever di Economia. Maar e oplossing ta basta facil. Nos tin cu busca cos mas cerca di cas. Por ehempel, si mi haya un producto for di Colombia, mi ta paga $3.800 na freight. Si e mesun producto mi busca di Paraguay, mi ta paga 6.800. Dus, bo tin cu cuminsa na busca mas cerca di cas, pa so si freight kier subi asina, anto bo tin cu busca di China, bijvoorbeeld, paga $13.000 of mas, e ta bira impagabel. Is het un task di gobierno of juist di ondernemingen nan cu ta busca e producto nan? Tur dos. Tur dos. Por ehempel, hende nan cu ta prome cu mi, ta busca carni di Colombia, cu ta un bon calidad y un prijs mas barato y freight ta hopi bou y ta sali mas barato. Gobierno no kier esey mas. Ok, nan tin restricties Un ahora. voorbeeld, si. Pasobra, loke mi ta bisa aki ta hopi importante. Nos kier biba manera un pais eerste wereld, pero nos salario no ta asina. Ok, pa nos por ta sinta na mesa aki nan si, pero un hende cu tin un minimum loan, anto bo kier come solamente carni nan cu FDA, cu EU ta approve, economicamente ta wordo artificialmente subi na un prijs super halto. Anto, bo no ta duna nan opcion pa cumpra algo mas barato. Eigenlijk e ta un crimen. Paso bo ta bibando, bo kier pone un hende cu su minimum loon biba, na nivel cu un hende ta biba cu ta drie keer minima. Dus eigenlijk nan ta wak kwaliteit, mas tanto riba e opties, no? By the way, na, mi ta pensa hopi, mi ta bisa e palabra kwaliteit. Si bo wak FDA, Merca, y bo wak e resultado di obesitas y malesa cu nan tin, e ta dje bon, eh? Ja, klopt. Pero nos bisa tur cos cu bin di Merca ta bon. Si. Ja, dat is Pero tambe bo tin e parti di standaard di kwaliteit, no? Ki standaard nan ta usa y kico ta aceptabel pa nan y kico ta eigenlijk aceptabel pa nos. Dus nos tin cu wak por ta nos mesun restrictions nan y bisa kico ta aceptabel pa nos. Pero nos ta huichelaars, mi usa palabra. Pasobra awor mi ta den corte, anto e abogado sa mi sa di caso cu mi tin, sa Hubert, con ta posibel nos ta manda nos patiëntnan Colombia y nan ta come e carni cu no mag bin Aruba? Ja, klopt. Dus, Por ta de lijn antiqua, no? Antiqua. Antiqua. Belasting, dan is echt asina un, ja, Revision. Update. Ok, wauw, ta fiscalista, ok. Ja, pero bon punto, berdad. Pero y boso como compania, con boso mes ta bezig ta tackle e problematica aki? Pa cuminsa, no, ami semper a boga pa nos busca un producto mas cerca pa e gasto lo mas abou posibel. Tin diferente proyecto, como no ta bisto pa e competidor ta bay siña. Pero mi ta kere un obligacion di nos, no solamente gana placa, cu ta parti esencial, bo mester gana placa pa spaar, pa sigui pa dilanti, pero duna consumidor e oportunidad pa scoge entre diferente productonan cu diferente prijs. Si nan bisa nan kier come Wagyu of nan kier come un Black Angus, fine, pero si nan bisa mi no tin placa, mi kier come un bunita carni stoba di 8 florin pa kilo, nan mester por tin option tambe. Dus nos ta proba di shop around, anto trece productonan na un prijs mas barato posibel. Esey ta algo. Pero 2022 pa ariba ta bira hopi hopi dificil. Ja. Awor nos a combersa tocante otro business models nan cu a pop up den temporada di pandemia, cu bo mes a menciona tin dos di nan cu por ta no kier duna mucho informacion, pero Si, no. Vooral e topico di e-commerce ta hopi interesante pa mi, mi lo kier graag bo share cu nos tocante esey. Hopi aña pasa ora cu e-commerce a cuminsa bin. A bira a bira trendy. Anto mi ta kòrda mi a bai e ta tin e Nyenrode na Hulanda ta tin un masterclass pa e-commerce. Mi di mi ta bai djis pa mi wak kon leu nan ta. Anto e nan a haña un par di idea i esei ta kos hopi importante. Si nos copy paste kos di otro hende e no ta bai traha. Saka afó kon bo por us'é, anto kambi'é na sistema lokal. Anto si bo por hasi esei, bo por bo por bo por hasi bon business. E ta bira un business model di bo mes. Awor den e e-commerce mi a ripará e adrès, pasobra ora mi papia di e-commerce nan ta pensa, oke mi tin ku paga elektrónikamente. Esei ta un parti Chikitu di e business. E dificil ta pa entrega na adresnan, dus pasobra bo ta bai di B to B, business to business, na B to C, business to consumer. Bo mester sa na Aruba, poko di mi ta buska un adres, a hera bira loko, pasobra mi ta mira C ta kinan, D ta kinan, A ta kinan, etcetera, etcetera. Anto mi a ripara ku esei lo no traha direktamente. Loke ku lo traha na Aruba, bo ta mira den McDonald's, den Wendy's, drive thru. Hendenan stima nan auto. Anto, si mi por duna e posibilidad cu nan por bestel producto, drive thru, nos ta la, nos ta late den nan, den nan vehicle, den nan truck, den nan auto, den whatever, y nan ta paga, nan ta bay, esey mi ta kere ta futuro. Nos a cuminsa na haci na compra den pandemia. E mi no ta, abo sa ki suma mi a menciona abo cu ta casi increíbel, pero nos a cuminsa cu e prome pick up stations nan na compra, mescos cu tin Amazon pick up station, e e exito. Y awor boso a stop of boso a sigui? No, mi ke stop nunca mas. Ja, Esaki ja. ta Es un bay éxito. crece, Hopi ta bay contento. crece. Escucha. Tin tin un un par di idea mas, sistema cu Albert Heijn tin na Hulanda, sistema cu diferente compania tin. Splika di e locker systeem. QR code no ta bai ta esei lo ta bai ta e futuro. Dus nos tin hopi plan. Bo por bisa ku teknologia ta hunga un hopi ròl mi ta kere den e inovashon aki, no? Si. Pero necessity is the mother of all invention. Hopi ora ku kos ta bai bon bo no bo no ta pensa riba dje pero ora nan bisa Precies. Sa bin ku un par di idea bunita. Ja, hopi great. Danki, danki pa share. Rachel, mi ta bai bo richting op. Ja, durante pandemia e departamento di impuesto tambe a reacciona y bin cu cierto cambionan. Entre otro esaki ta pa e empresarionan chikito, core regeling cu nos ta scucha hopi di dje, pero tambe pa e startupsnan den e promising sector. Awor cuminsando na e core regeling, si bo por duna nos un tiki splicacion over di kico esey ta. Sí, dus Belastingdienst a bin ku Fiscaal Noodplan un, despues ku Fiscaal Noodplan dos. Anto den Fiscaal Noodplan dos tabata tin e core-regeling, ku ta e kleine ondernemersregeling. Anto esei ta inserá ku eigenlijk natuurlijke personen, so nan ku tin eenmanszaak, por bini aanmerking pa request pa nan ta kai bou di regeling aki, anto yora nan no ta paga BBO, BZW, te ku si nan omzet ta 84.000 per jaar. Awo, in principe e tabata ta 12.000, anto nos mes ta bisa meneer, ja, ken ta gana asina tiki? Kua persona por ta un hende ku ta bende algo chikito, un par di bia pa aña, so asina. Pero awor aki nan hisele na 84.000, anto e ta mas atractivo inderdaad pa eenmanszakennan hasi uso di esaki. No ma ku hopi, mi ta ripara ku hopi ondernemers ta lubida ku tin e regeling aki, un, i dos, nan ta lubida di aplika p'e. I nan ta lubida tambe pa entregá nan yearly omzet, pasobra Belastingdienst tin ku kontrolá si di bèrdat nan a surpasá e 84.000 òf nan ta bou dje. Dus tur esakinan ta konan ku bo por haña riba wèpsait di di Belastingdienst mes pa bo mes bai wak si bo ta kai bou dje òf kita e deadlinesnan esei vooral. I bo ta e ta bo ta mira e ta un bon insentivo pa e. E ta un bon, si, sigur. Bo ta wak e mundialmente kasi tur pais, vooral Caricom eilandennan tambe, nan tur tin un kleine ondernemersregeling. Anto esei ta just pa bo no tin e burden di hasi aangifte komo komo kleine ondernemers. I eigenlijk mas halto e e bedrag ta, mihó pa e e kleine ondernemersnan aki. Pasobra ya, tòg awor aki ku nos ta bai over soon riba un BTW, tambe mester bai wak si e 84.000 aki ta genoeg òf mester juist hisele. Abo komo spesialista no, semper semper di tempu mi ta bai mi ta belasting rechten, mi ta pensa dikon nunka Aruba a usa e loonbelasting komo eindheffing pa e inkomstenbelasting? Pakina ta pone hende ku minimumloon yena un formulario? Ja, in principe pa inkomstenbelasting bo no mester yenele si bo no tin niun otro entrada pa raporta. Pero tur hende ta yenele in principe pa haya e aftrek. Pasobra den bo inkomstenbelasting bo por haya tur bo aftrek kostennan. Dus bo hypothecaire lening of lening di auto tur e aftrekkostennan eseinan bo ta haya den bo inkomstenbelasting so, no den bo loonbelasting. Si mi ta comprende pero si mi no tin si mi no tin aftrekposten lo lo mi no mester yena mi mester yena un IB toch? Como no ami pero un hende ku ta gana. Eenmaal ku bo ta ingeschreven anto bo ta haya e biljet bo tin ku yen'é. Pero un hende ku bin anto eigenlijk mi tin hopi friendsnan ku ta bin fe Hulanda ku a kabi studia ku LB is IB dus nan no tin nada derbij nan no mester request un inkomstenbelasting. Ah oké, maar kere ke semper ta probleem pasobra bo ta mira politieke partijnan ta invita hende pa bin pa nan yenda nan inkomsten. Si, ta esunnan ku ta esunnan ku ta yenda nan kas. Danki, dat is hopi importante. Si. Oké. Zit de regeling. Zit de regeling. Nou, eigenlijk mi tabata pensa, si esaki tin un deadline, pero bo a menciona cu eigenlijk bo ta bezig wak pa e BTW ora cu esey wordo incorpora cu si ta bay verhogen of no, dus no cu tin un final na e regeling? No, e regeling ta gewoon geldig pa 21, 22. Segun mi si bo request 21 e ta automatisch geldig pa 22. Okay. Pero esonan ku kier a hayele pa 22, tauta si dat nan prome biaha, ya aña pasá nan mester a eigenlijk request Sí. kaba. E ta bon ku bo ta menshoná esei pasobra bèrdat tin hopi ondernemers ta lubidá òf ta gewoon nan no sa ku tin un deadline pa bo hasi e aanvraag. Dus e ta jammer pasobra bèrdat e deadline a pasa kaba i si bo no a entregá e petishon ya e ora bo no por haña pa 2022. Pero e ora pa esunnan ku kier e pa 2023 tin un deadline pa esei kaba òf ainda no? No, no tin un deadline ainda. Nos ta wardando eigenlijk e wetswijzigingennan bin pasobra ku nos ta bai tin un reforma fiskal. So they say, nos no a wak ainda niun lei. Pero nos ta wardando esei pa wak kiko ta bai pasa ku e kòrregeling aki. Oké. M'a menshoná awor tambe ku e startup esnan ku ta a kuminsá operá òf ya a tuma un loan den e promising sector den 2020 tambe a bin un regeling speshal. Bo por splika nos un tiki di esaki? Sí, korekto. Tin un regeling speshal pa ondernemers ku vanaf 17, segun mi, 2017 tau ta tin nan onderneming i a ga aan un lening na 2020 ku ta den e promising sectorsnan. E promising sectorsnan, ja, bo por haya nan bek riba e website tambe di di Belastingdienst, pero tin te maken ku kenniseconomie, creative industries, esaki ta e industrianan. Bo por haya 50% aftrek di bo hoofdsom, pasobra eigenlijk bo interes ta aftrekbaar kaba, pero 50% di bo hoofdsom tot een maximum van 30.000 bo por trek af den bo di bo profit. Dus Oh, sí? esei ta algo hopi, sí, Dat hopi is interesante ku atrobe hopi hende no sa di dje. Si mi mag puntra, so e promising sector ta hopi breed, dus mi ta wonder ban bisa por ehempel si un hende ta hasi, mi ta menciona manera un rato un algo den kunuku of algo asi, e lo kai bou agricultura Sí. of e lo kai bou di kua sector, dus kon esei ta wòrdu handle den e definitie di promising sector? Mi no tin niun ervaring ku Belastingdienst den e tópiko aki, pero anos semper ta take it mas breed posibel. Si bo ta papia di landbouw, ami ta bisa si bo hasi algo ku ku kumina den kunuku of bo ta planta i bo ta bo ta bende esaki, dan zou het daaronder vallen. Ta eigenlijk bo interpretashon kon abo ta interpretá landbouw. I of course Belastingdienst ta bai tin nan eigen interpretatie, pero mi ta kere dor ku esaki ta un stimulus, nan lo ta un tiki mas fleksibel tambe. Esei ta konta pa NV's so, rechtspersonen so? Of pa, Pa on, aha, pa en, si ku mi ta pone pa alle ondernemers. So den Sí, e, e ta den pone NV start-up. Startups. Startups, sí. So den bo statuut lang e ora di bo NV bo ta mira ki tipo di di business bo ta. Bo Sí, mester kiko ta ta e ingeschreven na doelactiviteiten? KVK i bo mester ingeschreven na Belastingdienst pa bo kòm in aanmerking. I en dan en dan e omschrijving ta di kiko ta bo functie. Sí, den KVK bo ta haña e branche e ora ei, anto a base di esei nan lo evaluá, mi ta suponé. Sí, sí, oké. So hopi interesante tambe pa e ondernemers a sa esei. Awor e bo a menshoná tokante e e reforma, ku ta un tópiko hopi importante i ku lo ta planeá pa pasa otro aña. Esei ke men ku nos tin un aña, eigenlijk pa ta mas presis djesun luna òf ménos pa prepará. Vooral den e kaso ku ami ta enfatisá prepará nos ondernemersnan pa loke ku ta bin. Bo por duna nos un tiki informashon di kiko esaki ta enserá? Sí, locual nos a comprende, pasobra nos a have a meeting cu cu minister y su conseheronan y nos a have meetings tambe cu AHATA cu ATIA, nos como bedrijf, pasobra nos ta hopi interesa tambe den e topico aki y nos ta specialisa un tiki den e indirecte belasting. Pasobra cu gobierno ta mester haci un choice entre si nos ta bay kies pa cambia e BBO cu tin awoki pa un BTW systeem of pa un ABB systeem cu tin na Boneiru. Uiteindelijk a wordo gekozen pa un BTW systeem, como a comprende. I esei minister Xiomara a bisa nos tambe. Dus kiko ta bai pasa ku bo ta kambia full un BBO systeem pa un BTW systeem ku ta dos sistema kompletamente diferente. Dus un otro tarifa, un otro manera, dus hende ta hopi bia wak, ah, BBO ta 6%, BTW ta bai bira por ta 18, 20, wauw, nos a hisa tur e prijsnan. Maar het is een heel ander systeem, bo no por kompara ku otro. Kiko ondernemersnan ta bai haya nan mes ta hasi? Kambia nan sistemanan, pasobra ku un BTW systeem tin aftrekrecht pa ondernemers. E ta hopi technisch pa mi bai leggen uit, dus mi no ta bai bore everybody with that. Pero e ta, e ta un otro sistema ku nan mester richt in nan, nan administratie riba un, un manera diferente. Dus anos ta hoping ku nan ta bai bin ku e leinan aki pa tur ondernemers tambe sa unda nan ta pará, kiko nan tin ku kambia i si bèrdat e threshold di un kleine onderneming ta bai keda 84.000, pasobra e ora anan ta kai ful afó. Nan no mester hasi nada. Ja, oké. Hasi nada kier men ku un bia pa aña nan lo mester hasi un aangifte i no tur luna. Nan no mester wòri pa richt in tambe nan sistemanan pa un aftrekrecht et cetera. Nan no lo ta bai tin recht riba aftrek tampoko, kual por ta un nadeel. Trobe esei ta muchu technisch. Pero dus bo ke men e kompilashon di nan jaarrekening no mester bin kambionan struktural òf kambionan grandi den dje, komo ku nan no mester raportá sierto aftrekpostennan. No, wat betreft winstbelasting loke ta tur kos meskos, mi ta mi ta suponé. E úniko kos ku tin par di sektornan por ta lo bai haya un change den tari ta dus tarief, dus manera hotelnan por ta awor aki nan por kòm in aanmerking pa 10% i nan por hisa esaki, schafe af, nos no sa, no tin nada bekend ainda over di esaki. E ta mesun sistema BTW loke ku nos tin na Hulanda? Sí. En principio sí, e ta un mesun sistema. Na na mundo tin 86 pais, 86% di paisnan ta usa un BTW sistema, un sistema hopi ja, konosí eigenlijk. I bèrdat e ta e Europese systeem ta un un BTW systeem un tiki mas difísil, pasobra ku nan ta e no ta nan ta usa hopi vrijstellingen i verschillende rates, kual ta hasi bo sistema difísil. Nos ta bai verschillende rates tambe? Ma komprendé ku nos ta bai tin dos rates, pero anos a eigenlijk adviseer un rate, ku ta hasié hopi mas fásil, pero tòg m'a komprendé ku gobièrnu ke bai den un un twee verschillende rates, un pa luxury anto un pa kuminda, korekto. Sí, sí, sí. Hulanda tabata awor temporada ta 21 ku 6. Sí, awor aki Hulanda ke bai hisa, hisa esun di 21. Interesante. Sí. Pero e ta bira, e ta bira complex sí pa e ondernemer ku no tin un bon administratieve e ora boso nan ta haya hopi trabou. Opportunities. Sí, no, opportunities sigur. Nos, nos lo tin ku bai adviseer tur nos klantennan den, den, den e kaso aki, vooral e klantennan ku por ta bai tin te maken ku, ku vrijstellingen. Dus kon nan tin ku handle esei tambe, paso ora bo ta un vrijgestelde onderneming, bo no ta haya aftrek. E aftrek ta algo hopi importante den e BTW-systeem. Pa bosonan, Hubert, e ta bai ta un verschil tambe, pasobra bos ta bai paga BTW bij invoer, cual no tin awoki. Dus no solamente, no solamente invoerrechten, pero tambe BTW bij invoer. Cual ta un noshi normal. E FOB of e CIF prijs cu mi ta bai cumpra. Correcto. Ke mi mi cash flow ta bai haya un Bo cash flow ta bai ta un problema. Si, pasobra bo por trek e af, si, despues, ora bo bende. Pero mi bende, si. Ja, dus abo tin bai voorfinancier. Si, si, si. Ja. I pakiko no e ABB dan? Tin hopi diferente motibo pakiko ami persoonlijk no lo kies pa un ABB, pasobra nos tin hopi experiencia ku Boneiru, nos tin un kantoor einan tambe, anto na Boneiru bo ta wak ku tòg tin hopi moeilijkheden ku e lei aki. Un pasobra ku bo tin tòg kumulatie, kual bo tin den BBO, BBO ta kumuleer, so bo ta paga BBO riba BBO i pa servicesnan na Boneiru ainda bo tin esei, dus bo no tin un aftrekrecht. I tambe pasobra tin hopi diskrepansia entre kiko ta un service, ki ora bo tin un service anto ki ora bo ta bende un produkto. Dus esei tambe ta un un hopi court cases nan ku a tuma lugá pa pa ku e e vraag einanan. Dus e ta un sistema hopi kompliká, ta un sistema ku wòrdu usá solamente na un pais na e mundu aki. Ah si? Na Boneiru so. Dus pakiko anos Aruba lo bai hasi esei terwijl manera mi a bisa 86% di mundu ta usando un BTW systeem. E Vereniging van Fiscalisten di Aruba a adviseer. Pro BTW. BTW, oké, wel no ta minister. No, sí. Bos nan adviseer ta hopi pisá den e overwegingennan. Sí, e overwegingennan ta riba diferente tópikonan pakiko overwegen. Pero e ta ègt un mihó sistema, sigur ku sí. Oké, interesante. Un dje concernnan di ya vooral pa e negoshonan chikito mi ta kere ta e parti manera bo ta bisa administratie ta bira mas complex. Dus mi ta wonder mirando ku ya por bisa gran parti di nos economia ta drai door di e negoshonan chikito. A tuma na esei na cuenta tambe? No y si. A tuma na cuenta den manera cu nan lo bay haya tempo tambe pa adapta nan sistema mescos cu e negoshi grandinan pasobra manera un negoshi manera mi ta imagina di di Hubert lo mester bay Kada kada un produkto atrobe mester bai wòrdu kambiá. So bo tin ku saka segun mi awor aki e BBO ta included, bo no mag ni pone riba e e faktura mas i esei ta bai kambia ku e BTW. Dus boso tambe ta bai tin un un trabou hopi grandi pa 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 hasi sierto kambionan. Mi ta kalkulando kuantu plaka lo mi tin mester adishonal si nan ta papiando di Pero interesante ku bo ta bisa ku nan tin un periodo e ora pa administratie wise pa nan por trek. Eigenlijk nan ta suppose hasi meeting ku stakeholders awoki, dus gobierno, stakeholders na februari, anto despues na juni hasi e pasa e ley den parlamento, anto e tin seis luna ainda pa prepara. Nan a bisa un percentage? Nan a menciona un percentage caba? Mas o menos. Nos, nos no ta marabo na dje, pero riba 10? Mi no ke bisa nada. Si, no, e mester ta. IMF mes a bisa e mester 12,5% minimum. Minimum. Pero dor ku nos ta bai traha ku dos, Aruba ta bai traha ku dos tarifa, un ta bai ta hopi bou, un ta bai ta hopi mas alto. Di 20%, 18, 20%? Si. Ke men si mi ta papia di un voorraad di 12 miljoen. Mal. Reken maar uit. Juist. Ja. Mijn mistake. Si. Okay. Ja, bos ta yega te 30 mil, bos ta fia, bos ba yuda mi tampoco. 50 mil. Mi tin bin bek riba Leen su pregunta over di e kleine ondernemers dan. P'esei, lokual nan hou rekening kuné mi ta kere, of nan ta bai hou rekening kuné, ta e ondernemingsregeling. Dus si bo hisa e threshold, bo ta wak den CARICOM eilandennan, nan ta ongeveer 100.000 dollar. Dus e ora tur hende ku ta kai bou djesei no ta bai kambia nan sistema, no mester wòri. Pero esei ta konta e ora ei a base dje montante òf e ta rechtspersoon? Pasobra meneer Cor por ehèmpel ta basá riba eenmanszaak pero tin hopi kompanianan bo bisa chikito van bedrag ku tambe ta kai komo rechtspersoon manera un VBA asta asta NV. Dus Ami lo bisa, si ami ta gobièrnu lo mi bisa alle ondernemers, dus tambe rechtspersonen. I asina e ta tambe segun mi den CARICOM eilandennan. Dus, maar ja, we moeten nog afwachten wat zij gaan doen. Pasobra awor aki inderdaad op eenmanszaak zo. Dus hopefully basá riba e omzet i no e rechtsvorm. Ja. Juist, juist. Ja, oké. Awor pa esunnan ku ta skucha over di BTW, just pa splika un rato kon esei ta in praktijk. Pasobra ora bo ta bisa bo ta kumpra un produkto e ta yega Aruba bo tin ku paga un biaha despues bo ta Pag'é atrobe. Dus kon, just pa nos ondernemersnan por komprondé kiko esaki ta den praktijk, kiko e kier men? BTW kier men bruto toegevoegde waarde. Dus bo ta bai paga belasting riba bo toegevoegde waarde so. Awor aki bo ta pagando BBO riba e prijs completo. Eigenlijk BBO ta un ondernemersbelasting, no un consumptiebelasting. Dus eigenlijk e no ta ni un indirecte belasting. BTW ta un echte indirecte belasting, dus bo ta wentele af na bo consumidor. E consumidor ta esun cu uiteindelijk ta bay paga full e belasting. E ondernemer no ta supposed tin last di dje. Con e no ta bay tin last di dje? Pasobra ora cu e producto drenta Aruba, producto shen florin, paga seis, ban haci e 6%, Segun mi ta seis. Seis florin, seis florin. Seis florin. Seis florin e ora ei bo ta bai bende 150 na bo na bo supermercado, na bo si bo ta wholesaler, bo ta bende na bo supermercado. Pa 150 florin, dus bo ta paga 9 florin e ora ei. Kiko ta pasa Hubert tin aftrekrecht di e seis. Seis. Dus riba tres so ta e e belasting eigenlijk. Pero e tin ku pag'ele den momento. Correcto. Oké. Dus esei ta impacto Impacto financiero den cash flow wise. Correcto. Ja. Sí. E gobierno ta bay un inyectie basta grandi na consumento, afhankelijk di kiko ta e eerste invoer. Juist. Putin, si bes e word ingevoerd 1 juni bijvoorbeeld, anto nos importa 200 miljoen, 300 miljoen, 500 miljoen, en dan ta koe 18% di biaha. Sí. Pero e lo bay na vigor si pa 2023 januari, si mi no ta E comprende. uitgangspunt. Oké, dus e ta worde. Nos no sa si nan ta hale, pero sí. Ja. Tin por ta miedo of un poco concern pa locual ta e parti di subimento dje prijs. Pasobra tin hende ta bisa Sigur. bo sa cu BBO nan no ta bay kite. Nan ta Nan ta bay bay pone riba dje. riba dje. Nos tin hopi miedo p'esey. Pero locual bo por haci como gobierno ta laga nan vergelijken prijsnan. Dus laga nan in de eerste maanden pone tur dos e prijsnan riba factura. No, pero, ah, ok. E mester cambia ley tambe pasobra e ora bo ta bay den privacy di negoshi cu ta hopi dificil. Uiteindelijk mi ta pensa het reguleert zichzelf. Si, cu tempo di competencia. Competencia ta bay reguleer. Bo no por bay, si tur bay hise hunto pareu, ya oké, e ora no tin hopi cos cu bo por haci, pero en principe moet het reguleren. Dat ja, weet je, weet je, vooral met consumer, de un perspectiva di consumidor tambe, mirando nos no ta den un situacion di esun mas di gaba actualmente, eigenlijk economico. Anto riba te baha ku tin hopi hende kaba, si nos wak durante COVID ku tabata mará na paketenan di voedselpakketten. Dus mijn vraag is, no a haña chance di recover ainda, anto ya kaba ta boom. Anto mi no sa. Als het goed is, e reforma fiscal aki ta bin hand in hand cu un verlaging si di bo inkomstenbelasting. Oké, Dus dat is een goeie. Dat hopen we dat het echt ook samen gaat. Pasobra e ta nodig. E ta nodig vooral pa e hendenan cu tin e caba dificil. Dus kico nan por haci ta hisa e drempel. Awor aki e drempel ta 28.600 algo. Nan por hisa esey of nan por baha e brackets nan. Dus tin diferente manera con den bo inkomstenbelasting bo por duna un relief na e hendenan. Pasobra cu bo ta cambiando bo sistema den otro banda. Bo por corrigeerme, pero ora tur luna ora mi ta approve payrolls, anto mi tin shen y pico empleado. Anto hopi ta gana tiki y nan no ta paga casi casi loonbelasting, inkomstenbelasting, casi nada. Mi con nan ta baha esey? E placa ta den nos cu ta gana mas. Ke men nan ta bahe pa nos tambe 52% top ta bira. Sí, als het goed is. Pa nos nan ta bay bahe, sí. Ah, danki Dios, Y pa nan inderdaad, het een hele kleine marge, het bira difícil. Pero bo por, ja, bo por pensa tambe door di duna nan e ora mane algo. Incentiva? Incentiva, sí. Si. Reparatietoeslag? Mane reparatietoeslag Kiko bijvoorbeeld. Ta e gasto mas hopi ku nan ta paga ta den sociale lasten, AOV, Sí, correcto, AZV, esei ta hopi esei alto. nan tin ku baha. Sí. Ja, of integré, nos a pensa integré hunto den e Esei lo den e esei lo ta ideal. Sí, esei ta algo Bo ta nos a paga yega di un adviseer total. nan tambe. Hulanda, no? Sí, correcto. Hulanda. Sí. Y kico esaki ta pa e parti di servicio? Pasobra nos a papia producto cu ta worde importa, con esaki ta worde berekend pa servicio? Servicio tambe ta bay mesun cos. Dus ta bay worde belast e ora na 18% si bo bay den un restaurant come, bo ta paga riba bo bill e ora si e ta 18, 18%. Service tax 15, BBO 18. Ja. Sin un carne bo ta bay come. Ok, ja, duidelijk. Nou, e ta importante pa nos, ja, pa nos ta informa. E dianan ta pasa lihé, dus mi ta kere promé ku nos sa ya ta 2023 i e ta importante pa nos e ondernemersnan. Pero manera bo ta bisa nos tambe komo konsumidor ta al tanto di kiko e kambionan realmente ta kier men pa nos i nos kartera, pa e ondernemer, kiko ta e preparashonnan ku e tin ku hasi. Ya, i kiko tur ta e provishonnan ku e tin ku hasi pa e cash flow. Mi ta kere ku nos komo kompania grandi, oké, nos tin Nos a traha, no, no cu boso ainda, nos trahando cu Deloitte, pero Ah, nunca. Wow. Pero nos tin hopi adviseur, nos por paga todo, pero mi ta imagina mi cu un compania, mane, bo ta bisa chikito cu no tin e hendenan den servicio of no por paga un compania, mane Grant Thornton asina, e ta fastioso. O, mi pregunta ta bin, si ta mas pa bos di Kamer van Koophandel, ki dia nos ta pone un minimum eis na opleiding of weet pa hendenan ku ta un middenstander ku tin at least een basiskennis hoe sa kiko kon belasting tin hinká den otro in ieder geval de basis basis van bankieren et cetera et cetera so ami mes ta haya ku mi tin hopi kliente chikito ku ta bin nan uno nan no ta komprende hulandes at all si nan lesa un artíkulo mes na hulandes nan no ta komprende Nan no sa e basis di y na Hulanda esey ta ta den despues di guera ta tin problema cu nan bisa middenstandsdiploma pa tur hende cu ta cunsa negoshi. E ta te veel gevraagd si esey worde introduci na Aruba? E minimum? No, cu middenstandsdiploma of un diploma di at least un havo of diploma cu bo mester tin pa bo cunsa negoshi. Of be your own boss, bijvoorbeeld? Ja. Sí. Bon, ami ta pensa ku ta dependé di ken ta bai finansiá e edukashon einan. Pasobra si bo ta duna na tur hende, fine, pero si bo ta pone komo un eis, anto e persona kier bai dilanti pa bira un entrepreneur i e no tin e forma, pero e sa kon pa ta entrepreneur praktis, bo no ta inklusivo den bo parti ekonómiko. Dus si gobièrnu ta bisa, oké, bon, esaki ta minimum eis, pero e ora nos tin forma pa hañ'é, anto e ora ei mi ta kere e ta algo klaro ku ta bon. Pasobra si bo kore outo bo mester sa rijbewijs, si bo ta kore un barco bo tin un rijbewijs. Of un vaarbewijs. Si. Mi, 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 mi yiu ta bisa mi, pa, kon ta posibel? To ora bo ta un baby, nan ta un soort di, di bewijs ku nan por, ku nan por voed op un baby, bijvoorbeeld. Ja. Pero un negocio pa mi ta, mi ta kere, un ta zomaar. Pero wak manera ora bo haña baby, bo ta bai Wit Gele Kruis. I Wit Gele Correcto. Kruis ta subsidiá òf e prijs ta basta bon ku e ta aksesibel. Dus si e ta mesun kaso bèrdat, si bo tin un minimum eis, pero ku e ta aksesibel i ku hende por pag'é, it's fine. Pero si ta bira algu ku, ya, mi mester di esei pa mi bira entrepreneur, mi ta kere hopi entrepreneur lo kai out of that league, pasobra na Aruba ta hopi te praktisch. Pero bo A mi tin, ta bo tin, bo tin pensa. ku paga vestigingsvergunning, bo tin ku paga Riba dje. Sí. Kamer van Koophandel, pakiko bo no por paga pa Ja. pa bo No, pero tin hopi informacion out there ku bo no Ta for mester, free, sí. aha, ku bo no mester paga p'e. Anos mes ta saka newsletters constant, tur e fiscale noodplannan, nos tin newsletters about nan riba no, anto gratis, pasobra nan ta bin riba Facebook of na riba LinkedIn. Dus un entrepreneur semper por busca informacion. Bo tin websites di di tur, mi ta kere accountants kantoornan tin websites Sí, ku sí, informacion. Belastingdienst su website tambe ta hopi Sigur, mas sigur. mihó. Dus informacion mi ta kere belastingtechnisch tin, o por ta banking wise of accounting wise e ta iets minder, pero eigenlijk como entrepreneur bo por haya informacion. Pero mi ta kere bijvoorbeeld snack truck di Piet of di Ruiz, nan no sa kiko ta BTW. Nan no sa pa kiko nan tin hacer. Ami ta haya ku e toch e ta importante ku tin un basis. Sí. Sí. Pero ja, Mi te quería, het is nos tambe gevoelig. di credits natuurlijk ba menciona Be Your Own Boss hoor, nos tambe ta share esaki, pero mas den e forma di duna un estímulo y duna e sosten y e support pa pusha e personanan ku ta aspira pa onderneem of ku ta onderneem kaba hopi recien pa volg e curso ku nos ta nos ta ofrece. E ta yama Be Your Own Boss y aña pasá nos a introdusí introdusí Small Business Academy ku ta bai un tiki mas leu ainda. Ta bai dies siman ku bo ta ègt haña un business plan den bo man ku e financial plan i bo ta ègt kla pa ondernemen, bo ta ègt kla pa kuminsá i bon prepará. I ku esakinan nos ta purba di hasi e bèrdat manera bo ta bisa asesibel ku e no ta un preis astronómiko ku e persona por ta no por hasi e kurso pa via ku e no tin e modo pa pag'é. Dus nos ta purba di pone e prijs bèrdat mas asesibel ku un hende ku ta aspirá òf òf ainda e tin asta si e tin duda, e tin un idea, e no sa, e no a verwerk ainda, e por hasi e be your own boss anto haña sa si di bèrdat ondernemerschap ta algu p'e òf no. Dus ainda e tin e chèns einan di di haña sa esei. Dus mi ta kere sigur mi ta kompartí e e partinan ku tin Hopi oportunidat pa nos stimulá nos ondernemersnan pa eduká, pa haña mas informashon òf pa manera bo ta bisa informashon t'ei bèrdat ei fonan. Tin hopi informashon, pero unda pa haña e informashon ku ta adekuá pa nan, ku ta ku ta eigentlik pas pa nan. Pasobra tin hopi informashon tambe ku no ta toepasbaar pa tur ondernemer. Anto ya, p'esei por medio di e podcast aki tambe ta un di e maneranan ku nos kier Trece esey dilanti, nos tabata tin full un serie di podcast aña pasa, unda cu nos a bay ocho siman largo pa echt splica e ondernemer of e persona cu ta aspira pa onderneem kico tur ta e informacionnan cu bo mester y unda bo ta haya nan pa bo por onderneem, pa bo por schrijf in na KVK, traha bo business plan, etcetera. Dus sigur un bon punto. Mi ta kere cu ta un tipo di business pa futuro, met name compania, den pasado mi ta recorda Tempu ku Ruben Goedhoop ta traha ku bos nan. Semper ta tin kursonan. Mi ta kere nos por tin un stap ariba otro paisnan dor di eduká nos hendenan. I nos ta papia di Giannis Group, e servisio bo ta mira ku nan tin un training centrum kon nan ta. I mi ta kere ku e nan tin un oportunidat pa pa business, si un training center pa nieuwe ondernemers. Ku mi ta bisa ku seis aña di un seis dia of un siman di kurso. Dus djis pa Sigur ku si. pensa riba dje. Den e noodplan tambe tin un scholingsaftrek awor aki ku ta basta attractive. Dus bo ta haya, bo mag di trek af extra 100% di bo kostennan den binti binti, binti binti un, binti binti dos. Dus eigenlijk pa ondernemers tambe e ta hopi Awor aki atractivo pa duna trainingen na nan employeesnan. By the way, ta obviamente a nos sinta aki nan mester bin ku ideanan i fur nan uit. Ja. Ja. Nos por spera riba politiek of no ta bisa sosodé. Sí, sí. Klopt. Ja, helemaal eens. Sí, i p'esei siman pasá tambe nos a anunsiá tokante nos proyektonan di aña akinan ku e zowel e programanan di Be Your Own Boss ku nos lo lansa. Ku studiantenan, dor ku ta ta keda un VMBO, MBO nivo, pero nos por adapt'é, ta hopi fleksibel di e manera ku nos por inkorpor'é den e skolnan, unda ku e studiantenan por kuminsá haña sa kiko ta ondernemerschap i si ta algu pa nan. E ta basikamente e 21st century skills nan ku tur organisashon ta bai eksihí di nan trahadónan aki tantu aña òf eigentlik di awor kaba. Natalie, mi ta kere bo menciona un bon punto einan, pa back locual Hubert ta bisa, di e parti educacion, inderdaad si bo hinke den e sistema di educacion e ta un minimum eis mas, e ta un cuestion cu tur hende a basicamente hañ'e, entonces esunnan cu tin e talento y e gana ta por bay den e direccion einan, pero e parti einan no ta na scol of den curriculum actualmente, dus inderdaad si tin formanan cu bo ta drenta scol e ta hopi bon. Si, y nos como negocio ta habri, mi ta werk Mei ku un meneer kaba, pero nos nos tin un business bastante grandi ku diferente standard operation systems ku nos ta traha ku nan por bin wak si nan kier wak kon business ta hinká den otro. Ja, sigur ku si. E programa ta juist pa esei. Pasobra e ta siña bo ondernemend. Sí, no ta Firma ku nan. Bo tene grabá no? Sí, nos tene forever. So, ondernemers of ondernemend gedrag eigenlijk, wanneer bo ta bisa bo sin hopi trahadó, e ta un gedrag di ku bo kier eigenlijk di bo trahadó tambe, ongeacht ke no ta ondernemer riba su mes, pero bo kier e gedrag i nan bo kier pa e komprondé ke ta parti di un organisashon i tin diferente departamento i kiko nan goalsnan ta i huntu boso tin un goal, anto no just traha pa traha paso mi ta cobra mi salaris mi ta haci esaki tur dia anto ya kla. Dus esey ta bunita di e programa cu bo no mester juist per se bira un ondernemer pero bo ta haya e skillsnan si di di un entrepreneur y manera bo ta bisa esey tabata e goal tambe pa nos por a drenta e scolnan of incorpora esey den un vak of den e curriculum cu e ta gewoon un basis cu tur mucha of hoben tin cu hañele ongeacht cu nan ta bira ondernemer si of no. Dus esei ta nos ta hopi hopi contento cu nos a logra esei cu e aña aki nos ta cuminsa lansa esei. Y na banda di esei nos no ke laga afo e adultonan tampoco cu por ta no a haña e oportunidad einan na scol. Dus nos tin na EPI tambe ta draai e Be Your Own Boss cu ta bay cuminsa aki un luna cu ta gewoon draai pa adulto parti anochi si bo ta traha den dia anto bo ta bay e curso anochi bo por haci esaki den twee maanden drie maanden e ora bo ta haña bo certificado y Bo por of kuminsá of por ta. Bon, bon, tremendo. Osea, mi ta kere esei ta pone nos un stap dilanti di otronan. Sí, sigur ku sí. Mi ta bai hasi un rondje eventjes di si boso tin any suggestions, kada ken riba nan área pa e ondernemersnan i fonan. I tambe ku un mirá pa futuro eigenlijk, un mirá positivo pa oportunidatnan pa futuro i kiko mester hou rekening kuné. Kuminsando na Rachel. Ok, ami of course ta bai papia di belasting. Pa tur ondernemers nan ta echt aware ora nan kuminsá un business i bo ta bai schrijf bo mes in na belastingdienst. Bo impuesto bijvoorbeeld ta e plataforma unda bo ta schrijf bo mes in pa BBO ku loonbelasting. Tene kuenta ku tur luna bo tin ku yenele. Pasobra si un luna bo faya, bo ta haya un naheffingsaanslag y nan ta keda rol uit di e sistema si cada biaha bo lubida di yenele. Dus bo obligacionnan fiscal ta obligacionnan hopi importante. Si bo haya un aanslag cu ta onterecht, cual ta pasa hopi tambe, hopi biaha hende ta haya un aanslag, un ondernemer, nan ta spanta, nan ta core bay pag'e. Pero eigenlijk bo tin cu controla si e ta klop. Si di berdad e bedrag cu bo debe nan ta un bedrag cu bo debe. Of si e ta korekto, si e boet ta korekt, anto semper bo tin dos luna pa hasi un bezwaar. I no laga e dos luna aki pasa, pasobra ora bo bo verspil bo rechtennan eigenlijk pa korte. Semper bo por pidi un vermindering, pero si Belastingdienst no ke werk mee, bo a perde bo derechonan. Dus esei ta konan hopi importante pa bo tene kuenta kuné komo komo ondernemer. Tambe sigui sigui tur e nieuws di belasting pasobra ku bèrdat ta bai bin kambionan foral awor aki na 2022, kambionan ku ta bai kuminsá na 2023. E ta importante pa komo ondernemer bo sa kiko bo mester tene kuenta kuné si bin ful un sistema nobo òf si ta bai tin un verlaging di bepaalde belastingen e ta hopi belangrijk pa bo sa esaki pa bo kompania. Dus esei, esei ta echt, mi ta kere kosnan ku komo ondernemer bo mester, bo mester tene bon kuenta ku nel. Yes, sigur ku si. Thank you. Bon, wèl, di kiko ama mak mi ku bien a business consultant, vooral durante temporada di covid ta ku mi a ripara un shift hopi grandi den lokual ta consultancy. Temponan e consultancy ta wòrdu mirá manera algu di luho i awor kila bira manera un nesesidat. Unico fastioso ta tambe un psicoloog, no? Bo mester terapia, pero bo no por yega na, no tur hende por yega na dje. Dus asina consultancy a bira, no? Antes bo tabata haña hendenan, dus esunnan cu ta mas grandi, of e negoshonan mas grandi ta esunnan cu tin aceso na consultancy, pero awor kila para bira cu eigenlijk tur hende ta ripara, hey, nos ta den un pandemia y nos mester sali di e wararu y nos mester un hende pa hou vast. Anto, den esei locual mi kier bisa ta cu mi kier encurasha tur negoshi grandi of chikito pa Purba di plan, tuma e tempu pa planifiká. So kiko nos ta bin ripará ta ku e negoshonan ku a tuma e oportunidat ei pa planifiká, pa kuminsá prepará pa 2023, 2024 i e otro añanan, ta esnan ku tene mas houvas pasobra nan no ta focus riba e wararu. Pero esnan ku ta bisa, no, bo sa kiko, mi no ta den un wararu, mi ta paga kandela aki aya i no a buska forma pa planifiká, Ta esnan sei ta esnan ku bo ta wak hopi biaha ta bai atras, nan tin problema por ta operacional. Dus mi lo bisa si purba di focus den temporada aki pa focus riba planificacion, pa bo focus no riba e wararu, pero focus riba kiko ta bai bin y no kiko bo ta wak awo, basicamente. Yes, hopi bon. Yes, thank you. Hubert? Si, interesante pa scucha di diferente angulo. Normal mi ta den mi mesun tipo di business cu mi mesun problemanan, pero ta hopi leuk y interesante pa scucha. Pa ami loke mi ke bisa, laga nos fasten seat belts pasobra prijs ta bay subi. Y awor mi ta den corte, mi abogado bisa mi, pero prijsnan a bira hopi. Si un abogado, cu obviamente tin un bon entrada, ta bisa mi cos a bira caro. Mi ke mende esunnan cu ta gana menos mester ta sintiendo y Y ta berdad, e ultimo nieuws na Merca, 40% carni den un butcher shop a subi, ta, ta increibel. Um, dus, loke cu ami lo bisa, haci business, mi ta usa un palabra cu un mentor di mi bisa mi, bo no ta bira rico door di hopi mas entrada. Bo ta bira rico door di mas eficientemente cu loke cu bo tin como entrada. Hopi biaha nos ta mira ku hopi negoshi na Aruba por draai mihó. Anta nos no nos ta gasta plaka den kos ku no ta importante. I laga nos komo negoshi hou nos mes den e core business i i i i i gasta e plaka, pensa dos biaha, tin voorziening i i i i tempo ta bira mas difisil. Nos ta un pais ku ta depende di turismo. Obviamente mi tin hopi contacto cu turista. Ora mi tin turista cu tin amistad turista cu tin hopi placa nan ta nan ta keha. Hubert, dicon Aruba ta caro asina? Y mi ta kere esey nos tin cu yega un momento cu nos tur mester para si tur hende cu ta bin di afo di Hulanda, di Merca ta bisa Aruba ta caro. Nos mester wak kiko nos por hasi mihó, ok? Economy of scale, por ta nos no ta hasi uso di dje, por ta tin muchu business di mesun tipo. Mester baha man den poko, etcetera, etcetera, pero mi ta kere ku ta un desafio, un challenge pa nos komo Aruba, komo business community, wak kon nos por pone nos pais bek. Nos ta importa tur kos, dus semper ta keda un tiki mas karo, pero No dimas. Esei ta konta pa pa nos, pa nos hendenan i pa nos bishitantenan. Dus bo ta wak oportunidat, si. Si. Ja. Esei ta importante. Si, empresario. Si. Si, si. Wel, masha danki uh, na boso tur tres. Uh, ta un placer ku um, hopi informashon, uh, topikonan hopi diversifiká, manera bo ta bisa, diferente área, diferente ekspertisio di diferente área. Um, y mi kier a bisa tur oyentenan of subscribersnan um, keda pendiente pa nos episode 3 otro siman ku mi kolega Mauro de Koning y un bia mas masha danki ku Credits Aruba Podcast. Danki. Danki. Startup Aruba ku Credits. Tune in awor y haesa kon pa startup bo negoshi via e guia di Credits.